Honda Express chu. Along lou ni. Tong lou te isam na. Tuni. Galsam. Galsam nau konin. Tuin sam khat. In mother te, sister te, in sap in nau chu khun. Am pian sa jong le neo khat ei sun, i chi vin ba khun lungmong ka sol lou. Ka galjam nau chunga hi neilou, am kiung lom le vang hin. Neilou genthei jeh in, bai kinei poi. Jeh in. Ka hung lou le, kisei le ham, kei le kei themmo kichen in. Ipi a ka che lou le, ka che le ham, ti hi ka kigel lha in. Chuna bana, ama hin dan, ahin ko man ka kivop suan hin. Themkhat ka sei nom in. Ama hin, gal masang in, ka sei dan ka ting, gal sung hin. Tarik 3, ama hi amaho, ka nu hi langa, ka pu lang ka hin, gal hin ilat den uvin, kei toh hin kisin uvin, boina hi ahung sang cheh cheh phat chun, ka tute ni toh kei hi, ka tute ni toh keiho hi, lhakhat in volunteer la jao vin katin, nang toh, ka u, in a, hoilam khat a, hoi khat a um kei tin, ahin ama nung chu, ka kilha kam chu, ka nang ngai hon dan hi. Hiche hin, Khamel lo a, ahung kiboi phat chun keiho kho hin, volunteer ho, lhangmi chu, keiho kho hin, akikhop phat chun, volunteer ho le, lamgol lang ho vin, lai hi ot tauvin, langa um uvin, ati phat hin. Ken jong mun tang nga che sang chun tin Khamel lo an kam dan uvin amaho hin a. Hiche hin ama hin, gol lang ho koma, kei jong than nei pe uvin ati le. Aloi ho hin, sei da pi nom lou thim dan ho min. Aman hin, hoilai kona an kimai lou, an thal khat hi. An kichoi in, he o. Sepai ho lai hi jeh chun he o, nangin sun le nei chinpi nei tin, kumpi bang ham sepu toh ama hin. Ti chun ka um uvin ahung, Meitei ho ahung kon niu hin, ama hin sun, chuni chun ahet ahitai aman chun, sun a pat akichoi in, front line lampi langa chun ama toh chapang khat hi kipui jin, ache in, he o, volunteer ho toh chun lamkot chu ating ahi. Hiche hin khongbang a, CRA toh ho chun amu soh kei ahin, avet u ahin, athal kap dan, afel dan chu, Jalal ho khun ahet soh kei asei ahin. U le nao, Khamel lo hama, min ama het, het ahi het jeh chun, ama hin, ipohnat dan dan u chu. Ahi chu chu ahu kit hon lou le, ijat ham khat hi ka mollim diu vin aum in chaphat. Ol ol in aman an bol in, an hui doh in, hiche hin, kei hin ka hu, haosa ten, pa hin ka ve, ka ve ma le. Mol hung lhai, sung phat na chun, Meitei ho, in no ten tun vin, hu jing chip chip nai tai. Meitei te hin, keiho kho tower kitung ahin, tower chu kap uvin, tower chu kap uvin atin. Tower an ha kap u le. Chomkhat chu ne ba hung man. Kap chom chen ka ga mu le. Ka naopa u Seiminlal le ahung kisukha kit tan. Ama chu ka boipi kit in, keiho kho lam kho lang in ka boi in ka che in le. Kei jong damlou ka hi in. Ka himo sasa chun ka pui in, Aijang a ka puidoh le, ajo a taona mang ka pu chun, gari neo a pai in, Seiminlal chu ka tha kit in. Cha ken jong, keng a ka che kit nai le, gollhang hon meichang an pu in cha hi, auto a ka tha kit. Ka tha le, ka le lhun le, keiho kho chu an hal pan tauvin. Cha hin, ka meithal hi, keiho cartridge khat hi, Khamel a, kan lampa ka choisah ahin, ama hin, meisan behseh na chu ka koi a hung doh. Cha hi, Aijang ka lhun toh ka kisuto chan hin. lam, ka thal su lam kati le, ka in a kan dalha e. Cha hi, ka kinah lo ram ka. Kei jong ka kilah de kati le. Ta kei ni a Kamlal khun. Pu Kamlal khun. O, chi hi in, ati o pun, o. Ngai in, nilhah lang le ken che thei le, o le, thei le ken ka la na, ati. Chan kahung touvin, jan in. O, ka u hol am, eiti. Ache tauve. Ache tauve kati vang chun ka ji ka chate toh. Kimu pon pouvin. Ama toh, Hegou, chapa chu ko toh Thanglen hi volunteer la jao ahi in. Ama ho, ka ji ka cha, in lang hin chu, kahung jam ho chu don talouvin. Amaho pucha chu ipi ti van tin kei jong ka sesa sa chu ka ngai in. Jole, mipa te ka ve na le, chate, anga chu atam ta in, dalha ding chu ka pum lou lou, ka ti nga in le, Pathen lungset jal in, damsel in hung galkai uvin. Chua hin, kei jong hin ka lal sasa in ka insung hi ka chate hi tam uvin, kisa ka galjam a mi in a jan noiya pon kihol thu chu ka gel le. Ka gel mo in chu hin, Hegou chu ka chapa toh hin ka blanket ho sese chu kan chu, chun pon a kan chun a nin kan pon chu, pu ka chu na lai se. Ka hung kaltou chu pung 9 makhai a ka hung kipat tou. Dongsum ka hung lhun le, 10 makhai le ta. Ka lal dan u chu. Ahi ni cha hi, aban chu ka jam kit le. Nanao hi, gal, amahon, atin lal phat chun ahung galkai uvin, Dongsum a chun ka kisuto tauvin. Chua hin amani, o, tin, ka nao chu hung hol doh kit, chua chu. Akap in. Um, ei chang la um talou, tai ipi bol ding ham, bol ding um tapon kin. Nan um thim be diu, lamkai la ka che ding. Lamkai ho toh ka hung kihouto diu. Ahi ma jouse kan ngaito ding ka hung le hung ding ahi, chika chu kan um thim teitei ding ahi, mun dang nan na jot lou ding ahi, ti ni nge, ka kivailhah hon in. Tuni hin, nanao nao jong, kasi hin. Tuni hin, lim kimuto thei jong. In, tute ang thei, kam kam. Lou te chu, nasepna, lou nei hin, tin, lou ken jong. Bol hin, sei hi lama la kingaidam in, tuni in, ka nute ahi in, pate nei, i la pu dol thei, ahilou le naote dol thei. I bol uva nanao chu changa ken jong ka lunggel, sei thei jong ka lunga, themkhat chu ka phone a ja chu ka seidoh lou le. Ka lam thei lou ti chu kan nem hin a. Kan seina lah chu ka sei chom chi le hin, sei thei, sei val na le kingaidam in. Sei nom chan chu tan te, ka kipai. Tunia kum khat lhinna cha inau, eidalhah nau kum khat lhinna geldoh jing thei ding le kin neocha jong le mang thei dinga hung kikhom angailu cheh. Chuteng le a u anao, api apu dol teng le ahung tolkonpina gamsunga u aveng mite ho jouse ahin, chule Pathen lhacha pastor pu ahin, father pa ahin, dang dang ho ahung jouse, nabonchauva hitobang phat mangkhompi ding le ama ngailut jal a hung kalson cheh nahi jeh uvin, nabonchau chunga kipa thu kahin sei, kipana salam kahin bol e. Seinom hi adam lai hinkho sunga i khankho i len dan ho sei leng. Seichim jong um pon tin, teng le lungneona a jong hinkho i man thei ve. Hiche lampa chu sei jo talou vin, ama hinkho chomcha ka het dan, ka mu dan a sei ni. Ni thingnoi, songnoi chu mi i tam cheh ve. Ahivang thingnoi, songnoi pang hen lang. Hita jong le. Ama hin ju le sa ne hen lang hita jong le. A ju neh jeh le a sa neh jeh hi. Molphona, thilse bolna, nampi kipelna ding le insung jachatna ding. A boldoh kha louva, hinkho amanna chunga hin. Loupi kasa lheh jengin. Hichena chunga chun, aloi agol, thingnoi a pan a jong. Hitin akhatin, akhuti tia ama chonmona hin. Akisei kha behseh chu. Akivoppi jouse toh, akihou thei, akingailu thei. Aloi agol ngailutna le anam hina a anatoh, a main purpose pen bol ding ti hi aman a target pa hi aguilhun in kamun. Ahi deh in mihing chu ithi soh kei diu ahi. Ahin, hitabanga kivuina ding pa hi, inampi toh kivui khom ding, lhanmol a lup khom ding kiti hi, mi jouse kichang talou maithei. Ahin, ama hin, anampi toh lumkhom, agol ho nam ngailu jouse toh lumkhom ahi jeh in, lungmon kasa lheh jengin, mon um kasa lheh jengin, kapachatna sangtah chulai jong chun aumin, chuteng le tunia hung kikhom a u te, pin khompi hihen lang, anu te hihen lang, api te hihen lang, apu te hihen lang. Thil umdan ho, ichapau, itupau, inaopau in. Chulai muna ahinkho lungdamsa hijongle, anampi toh, atohna lampi, nampi a dinga kalsonna le anatohna lampi dungjuiya, nampi toh hilai muna alupkhom hi, iti loupi tam ti kagel le, kipa um kasa behseh jengin, hitabang phat eimansah pau Pathen jong, ama jalin, avelin loupina le, chuan ama chang kit ding jong kaseidoh nom in ahi. Tunin jong henge anun asei lou ve le. Tujan vujuh dan chu hitabang phat pha ho mu thei dingin kilom tapon. Ahivangin Pathen in imakho hi apuijin. Ama alungsetna jal jong hinte hitabang phat pha le. Dai dide a phat iman thei ho. Lhasetna muisetna thu hihen lang, kipa thu jong isei khom thei ho hi. Loupi kasan, hitabang phat pha eipeu pa Pathen avelin thangvahna le choiatna kape masa kit in ahi. Ti hi tunin u le naote, insung mite ho. Lhasetna lam sei talouvin, kipana lam thu joh hin. Imaimau hi, nget jou hitin. Hitabanga isopi pau, achi anam pumpi toh kivui khom hi iti loupi tam. Hiche jalin Pa Pathen thangvah jou hite ti hi. Chomcha kaga houlim nom nahin tin. Hinlai khankho a hinkho iman khomna ho. Thimthu ho sut leu hen, ilungneo nauvin, eilouvin tin ima athah diu ahin. Hiche chun la ima ibol thei chom kit lou ding ahi. Ti toh, tilkhouna le thathohna lampanga houlimna neocha kaga seidoh nom hichan chu hitin seikhel lam le nei ngaidam un lang kahoulimna nom hichan chu tante, kipah e. Amen. Phat loupi tah eipeh Pakai thangvah in. Amen. Tuni nikho hi, ka golu hi, mi tamtah a kim. Mi nu tamtah a kim, ahivang mi nu meimei a kim. Cha jong tamtah amin, cha meimei a. Tuni jong ka golnu hi, inao athi ni a pet ahin comment dan am dan in ka vet. Ama hi mi lunglen, numen tam, mi lunglen te hi ka mu. Tuni hin, hung doh lou thei kai ka mu. Inao hi tuni hi ama na sei hi na ma vin kum kit lha kit lang le abol jou lou mai thei, bol jou jong le. Eiho, i hinkho chom lai hi, ana kilha jou lou mai thei. Hiche jeh a tuna hi kipa thu hi ana hi jong le. Sei lou ding kati le ka nu chang khat chang hi sei. Tuni jong hi nu tom ngai lou khat le, nu hun chu lou khat hi le. Athi a kichai a kivui ta chu le ati ding. Tuna hi jat jong kikhop. Ahile. Ija soh kei u, imu uvin, ipuna uvin, hahsa genthei ija. Amani jong chikin a hung kan a chun tuni hin. Hilai mun a amani jong hung jao thei jeh in. Ka chapa jong gel in lam teni la jao no la hung in tin kipa in tin ti jong ka gel in. Kei jong ka kipa in amani chu kipa in kipa chu ka chen amani jal in Pathen ka thangvah in e. Hitiang le tuni in hilai mun a kin noi lu so. Nao cheng kan ko khom na bana. Sopi u le nao ngailut cheng kan ko na hi na bon uva ka ngailut lou khat cha um poi. Hijong le atin tunin, Jangboi hi, nanao hin amani jong hi kin. Ka insung ka chacha bang bang a Jangboi jong hi, nanao tabang a ka gel. Malai jin a kihe kha hi la ipi hijong le Pathen tahsan jal a jong amani cha le nao tabang a ka gel lhon. Amani jong tuni hin, hiti chun ken jong hi Jangboi hi ka kam cheng tah jong ka sei pon hijong le, nanao le thi chem ka ngan si hin ama jong nen bu lhon ding hin chikin ni teng le hin. Kei jong ka dam, ichan gei a, ka hi dam ti jong chu kahe thei pon, hiche phat ho tabang jong hi, akum kit, kum kit jong la kimang thei ding, kiman thei lou nong, kahe pon hi jong le. Kum khat alhin na ho hi, hiche kin hi, ka man ding jeh in nangnin jong hichu, amang mo thei a nei ga hap peh hon ding chun, hilai mun a in hung jao peh hon ti chu kana tem na hin tunin amani jong aphat cha hung lhun thei hon jeh in amani jal jong ka kipah in ka thangvah in e. Chuteng le ani aban kit in Father Pu Thangchun, keiho, Pastor Pu ti le ta, keiho ko a dinga. Ama jong hi ken phatah a, hita chulai mun a hi, hita ka nao chunga hi, taona hung man a, ahilou le. Ama athipa hin ima het ahi jong le, kei a dinga ka lungmon na le, ka lunga kana gel. Athi ni hin, ka nao hi vangpha kasa in, ka sei leng. Athi ni hin, akivui ni jong hin, koi ka het pha jong hilou ahivang, keiho Chongthu a dinga Pastor Thangneo kiti khat le, Dijang a, Pastor Pu le amani hin, hiche athi na mun alung mun a hin amani hin, athingpel ana tuh hon in alung jong hi ana dinpi in ana um hon amani. Ka gel le ka nao hi vangpha kasa mong mong e. Tuni jong Pastor Pu ni hita chunga hitabang a ama, kina dinga, Pathen thu ahoulimna tilkhou a lung sunga dinga Pathen thu dam chan sei lou thing dei dei. Achunga hin Pastor hon, taona hi amang ding thei uvin ka kipah e. Ka lung among mong mong e, ka kipah e. Amasa a jong Pastor teni na tao jong kan mansah uva, ka vui uva kan dong. Tunin jong, kum khat hinna a jong Father Pu, Pastor Pu jong ngailutna jal a ka kou ho, hi hung suhbulhit te a. Tuna hilai mun a jong kina dinga hung chang thei ho jong ka kipah mong mong in, ama jal in ka kipah in Pathen kan thangvah kit in ahi. Hichu chu ka kipana jal a ka ga sei lou in ka kipah mong mong e kei. Lhasam hat lou kahi in hijong le. Insung mi, tute chate, ka insunga ka um khom te ho jouse sopi u le nao jong nei ngailu soh kei. Keima phatna le keima hina a nei ngailu le bon. Pathen jal a Pathen na het jal uva. Pathen na nei jal uva tuna hitabang a hilai mun a na hung lhat u hin ka kipah mong mong e. Khat khat in tuni imacha kan poi, imacha ka choi poi, ahilou le ti kiphat lam na sei uvin. Tuni a ka tuna kiphat lam nam ding imacha um poi, ken jong ka ha ve ka nei ka ti ahipoi, ka lunggel khat ka nao chunga ka ga bol doh thei ding jeh in. Tunin ka kou ho hi um da te leu chun. An kou neocha jong le ka sem pon ane ni ta. Hi tho jong chu hi thei lou. Hin ho jouse na hung uva. An kou kam khat khat cha le ga so khom thei di ho jong kei a ding ka kipana chamkim na ahi ti jong chu ka sei doh hin tin. Ka kipah e, mi ka hi jeh in, sei lhum lou, ahilou a sei khel lou tampi um in tin. Hi tho jouse ka sei khel lou, Pakai min kingai lou tin. Keima neo khat ka kipana jal a kan pon doh u. Alhing lou um jong le, alhing in nei gelpi un lang ahilou le, alhing lou um jong le, jou teng le. Kisei tu thu ding hin tin keiman kipana jal a kan sei lou, chan chan te, ka kipah e. Amen. No. Henge ti teng le achaina pen in ka ga bol nom khat chu. Ka naote ni jong chu kei jong. Langa ka kisei mo behseh in. Hichu jong chu cha kan kibol man chan jong Father Pu hi ngailutna jal in. Ama jong hi, anu jong hi, tuni ama jong hi, jal le. Jan a pa jong nu jong, jan a kasei le, adam mo, te jing ai ko, Johan hi, nen lang, kadam teitei ding kati le, avang kadam lou chan ama, tai mi jong le, Father pu jong ngailutna jal in ken jong hi, kanao, na, chan kila ken jing, pu a le, pi chan man pi jing, kakipana jal in jong pu si ka, kasei pi jang, ka chaina pen a ka ga ni e. In aban khat khat tin, pupa dindoh ma hin, themcha khat la jop di khat aum tan. Ipi jongle tuni a hi, Honpu ngailutna vanga hung kalsong ngen ihi uva chun, pi le tu in u le nao te ho, koi hijongle cheng khat cheng ni beh kipa thu seinom i um kha diu ahi jeh in, phat chomcha cha ga mang u tin, eiho phat kichai chai le minister pa phat hung ta ding ahi. Hichun tun koi hijongle, houlim neinom i um uva le, houlim neinom ho a dingin phat chomcha ga hong u te le. Kipa umin. Pathen in damna eipeh uva, tuni nikho, John Lamkholin athi ni, ama dinga ahinkho kal ni, kum khat alhin nikho, damna kipah a, malmo tah jongle chulai a maicham semkhom thei a, mi ijat hung khom thei jal uvin, itobang phat pha eipeh u Pau Pathen thangvah in um hen lang. Ama hi khulang khamel u an hal lha, ahung kihal lha lha a, hilang ahung lhun a, aum chan, chang khat chang ni kaga seidoh nom e. A u in Leimakhong a pat in aga pui in ahung lhun hin kei koma kaum sel. Maicham in jong kasei jin, toukhum in jong kasei jin, Honpu. Gal hi kum khat kum ni thu hung hilou ding ahin, khulanga nabol ding ho jouse u, dam le bitna nabol chai uva, hilang nahung lhun e chan, chulang hin chomkhat kichol in lang. Ajeh chu kum khat kum ni ding thu ahilou jeh chun, nomtah in chomkhat kichol ding ahin. Tulai hin, gasei theng theng a sei dingin, mi kitah galhang hi inam sung uva alhom tan, hijeh chun chomkhat nomtah in kichol in kati le, kasei teng le, henge he o tin angai dimdem jin ahin, frontline lang thal ahung gin popo le, Tanglenlal toh apu chan in, gari neo a ana kimudoh lele hon in. Hijeh chun khatvei ache hon in, ajing in ahung lhung hon in, thil jouse kan kivet toh e tai he o ati. Ahile, hiti chun gel hih in kichol in. Lhakhat tabang nomtah in kichol ta din kati. Ahin isei ma bang uvin, khulang thal ahung gin le he o iti. Iloi gol in khulang a genthei tah a gal kah ma kei iti chulai iti nop tah a thal gin kangai a nop tah a ka imut dam ati dap e jing. Hijeh chun apu chan in ana che kit hon in, athum vei chan le hin ahung kile hon tapon. Ahile, ama hi alung ahi theilouna chu kaloi kagol in, khuche langa gal kah ma kin hichea thal gin kangai a nomtah a kakichol ding chu ahi thei poi ti ahi jing e. Hijeh chun Pathen in atipeh nikho jong hin tin, gam le nam a dingin August date 5 ni chun ahinkho ana chan tan. Ahijongle gam le nam a, gam leiset a dinga thi ahin, pasal hangsan ahi. Kakipahpi in thina chung hijongle. Hijeh chun, hiche lai, hilang ahung lhun a, ahinkho thusim, kakihou non thusim chu, chang khat chang ni kava seidoh hin tin, kipa um behseh jing in toh le tham. Khoh lheh jongle, sopi u le nao, nu le pa te ho, damsel a, tuna hiche lai a, malmo tah a program hung kibol jongle, nahung lhahpi jal uvin ho jouse chunga kipa thu kahin sei jin, chule kagel phah lou pen Ngangan jong, chuti ahung kakitoh chan in ama jong, ama le aloipa jong, hung lhahpi jeh uvin amani chunga kipa thu kahin sei jin, hichan chu, Gideon Lalkholen chunga, lamkhat, hiche lang ahung lhun jou a kakihoulimna hin, neocha kahin seidoh hin tin kakipah e. Hilai mun a hi. Father pa hin, nabonchauvin ngailutna chibai kan bol masa uve o. Bible chihna hi. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakaiya kona eipanpi hung ahi, tin David lengpa in Psalm a ana sung tan. Hichun Bible chang sim u, ibonchauva dingin Pathen in athu thangphat eiboh peh uvin tin. Ikin man ding dol uvin sei inge. Phatphatna taona hi Honpu a dinga apudol, Pa Paotinthang in, ama in phatpat taona in lahpeh uvin tin, aman phatpat taona hin man jou jou le, in neinu kapi Honpu nu in, ama in aseinom, atohnom um ahile, aman phat in lah kit in tin. Chule ama phat ahung kichai ahile, tunia kin thempu a hung panpi u, Father Thangchon in, aman phat in makai uvin tin, achai achan gei aman phat in la in tin, an neh tui donna ding gei a jong Father pa in tao kum khan a jong an neh ta ding ahi. Hichun ipi jongle, tuin Pathen a kipat a phat mantam ichan u ahin, phat pha ichan u ahin, ipi jongle tunia hiche mun eilhut u Pathen ahi jeh in, Pathen koma kipa thuseina, Honpu a dinga apu Paotinthang in, aman phatpat taona kipa thuseina nei in tin, ama phat hung kichai chai le in neinu kapi in phat hung pai pai ngal le phante. Gideon, ana mollem tan hijongle kum khat lhinna tuni nikho a Pakai, anu in, api apu cheng, insung mi cheng ngailut cheng ahin khop khom a. Hiche phat ho pan thei a, na lhachapu jong damna napeh jal kakipah. Ka phat ho kapat ding tah jeh un ka phat ho le keiho jouse na khut thenga hung kilhana hiche nga ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Phat phat taona ein manpeh tauvin. Kapi hung din masangin kaga seinom khat aumin. Hung sohkei jongle hon tuni in, Sadar Hill a kona hi apute in ni nan del lhonin. Hichun tua taona eimanpeh pau jong chu Honpu a dia apupa hin langkhat na Paolen loinu jong ahungin. Hichun amani jalin Pathen ithangvah uvin, amani chunga kipa thu iga sei u hihen lang o. Chule adang ho jouse jong ajon isei tauvin. Tuni ipi hijongle kapi in, in neinu in aman program khat aman ding khat aumin, hiche program chu ama in kiphalam le helin aman akin hin kilah le phante. Masapen in, Honpu ngailutna jal, eiho insung ngailutna jal a, akilhun kha ho jouse nabonchauva jal in, ngailutna jal a nung khat in, nachung cheh uva kipa thu sei lulu kasei in, nangho jouse kipana jal in nabonchauva kipa thu sei. Kipah mong mong in kangaito le. Achesa, nikum kum 2023 chun, kachapa, Vanlalkhulen hi, ahinkho ana bei tan. Ama hi, eiho lang tha hi, in kamen hong kun, asat avo. Ahilou a, ala aphat, aphat lou. Ahat, ahat lou. Ahilou a, itobang mi hi chu ahet chen set lou ahi. Ama hi ipi mi ham ti jong het soh kei lou hi, eiho lang tha hi. Hijongle ama hi ahinkho ahung bei tan, ahung lem tan ahile. Tu hilanga jong hung thi ahipon, hilanga hin ahung in langa hung thi tan ahile. Kangaito a le, kalung akim mo val behseh jengin. Kakigel gel jengin ahile, cha in jong Pathen koma jong kataovin kanao hi chan hi, achung thu hi, athi a kivoidoh vang hi, achung thu hi cheng khat beh kasei lou hi. Kalungthim anom pon, kalha anom pon. Ahile jong kakingaito to ahile. Hiche chun kakigel gel le, thei them toh hin lungthim nei them kachanu nen, kakihou hou lhon le, nanao hin, jong hitabang hin kabol le, YouTube a het thei ho thil ho a bol le, ti chu kahet phat in. Ken jong ngailutna jal in, Jangboi, nanao sopipa jong kahepon jongle, sim nei them te nupa, kacha nu te nupa pon in amani kahe. Amani jong kipa tah in hiti chun. Hiche kalungkim lou ho chu amani a kon in hiti chun nikhat hi ahung lhon in, Lamtinim in lang ahin, keiho in chu ka in neocha, ipi ham ti chu um jeh chun, amau in lang jong Lamtinim te, kachanu te in lang hin kabol uvin chu, ju kup kup a chun kalunggel kangaito ho chu, phabep ti khat hin kasei lhah in le, chua pat chun keiho kalung among in, ijat ahi vang chun, achen achai chun kaseidoh thei poi vang kalunga um, phabep pi khat kaseidoh in le, chua chun kalung among tai, kakipah tai, Pathen in. Kagel ho chu eiseidoh sah phat chun kalung among in kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Hichan gei chun aban in ahung kiche, ahung kiche in le. Tukum hi kum khat ahin ahi. Tulha, August tarik 5 hi kum khat ahin chet na tarik 5 pat. Hijeh chun tunin kangaito le ken kum khat ahin, hiti chun keima hi, keima kabol lou kapon kati. Kalunga kaken hi nangma jong ke Pathen, nangma keima hi ta. Tahsa jong hatlou kahitan, lhasam kahitan, ahivangin, Pathen, lampi neigonpeh in lang, sum le pai hen lang, ahilou, ipi lampi ho nangman neigonpeh in lang, ti hi. Kanao kum khat alhin na hi, alhan lama hi kin neocha na kabol doh tin tin. Pathen koma taona kana nei ding le Pathen kataona te ho eilolhinpeh in. Chuteng le tu kah lah cheng jong hi ama kum khat hung lhin ding kah lah hin. Go le da hi ahung hat ta. Khosung leng jong chu, tujet ahin chu ta. Ahile chan jong kagel le, chuphat ho jong hi. Idei banga kimang lou ding tam ti hi kalunggel e. Ahivang chu jouse jong ken Pathen henga kataovin. Hitin Pathen ko dan hi jong chu nikho ha hung hoi lheh jengin Pathen henga sot kan tao pat ahitan. Pathen hiche nikho hi go le da jong nangman eituh tangpeh in lang. Tuni nikho hi kei a ding seh seh in kakigel in. Go le da jong neituh tangpeh in hiche nikho hi phatecha kaman lhah thei teitei na ding ti Pathen koma kataona ahi. Pathen in kataona te ho hi eilolhinpeh in. Jan lha jong chun go ha hung ju dan, kei in tuni a hitabang kimu lou ding tam ti kagel in. Ahivangin kalhahsam vang Pathen in kakinga jin Pathen koma katao le. Tuni jong Pathen in damsel in hilai mun in kin ho jong phatecha mang phathei um jiuvin hitabang phat loupi tah eimandoh sah thei Pathen ahi jeh in. Kakipana hi asangin Pathen kahin thangvah in ahi. Chuteng le ngailutna jal a loi lu bol cheng kahin kou va. Chuteng le adeh deh in hiche kum khat alhin na hi. Hulang Sadar Hills langa um, Murkona um, kachanu min Tinkim le Thangboi hi. Ama hi, kana um uva pat in amani cha hin ana sin lhon a. Agenthei ni, hahsat ni, la nopsah ni, kipa ni, la amani. Chun kivop khom a, atui aneh ho, neh khompi lhon, ichan gei ham khat ana amani, ana sin lhon. A u teni jong amani jong, hiche kin jal in. Thi ding hin ding gel louvin lampi kho a kho jeng tulai a, go ju jeh chun. Lampi jong chu bon lhuh lah a hung jeng uva hin cha hin amani ngailutna jal in hung kalsong thei lhon. Adeh deh in amani chung kakipah in. Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le kagel phah lou, ahilou le kana ngaito phah jong ahipoi. Apu teni. Apu Paudinthang jong kei dinga kanungsang kasopi ahi. Chuteng le apu Kimkhat jong kei dinga kasopi, anungsang kei dinga. Amaho, amani jong hi tunin hitin Sadar Hills langa pat in ahung uvin, amani jong jan hi khat ni ko chun hilanga, Lamka langa, jang nadoh tinau chung chun amani ahung jao kha le amani insung jong hi. Achate ni thusim. Man tupna anei, doina anei. Mihing khat chun tupna anei le jona anei. Alungthim a atup jeh chun tun jong, chil le vei a ama khutna konin sum hi jong. Lah theina, i theina, mu theina ni, tuni lai a kikhom khom thei. Naote ho hilai mun hi mu lou ho, ahung kha lou ho jong tuni kisukhom na. Hiva aum chang ho jong i kisukhom u. Tuni naote ho va ka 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 ve. Kana mu jong a thi. Kei chu ka ka ngal ngal le chu mihem lhem mo kei. Ka nao di o, bien kei, nanu kei, ka ka ki ngal chu. Ka chang jong chu, abul a pet kan lo, la sa banga kan, ka chai ta ka chang a jong thei, mi ni ki lhem. Hiti hi ka kitu ha. Na chate ho jong, avul khu mu lou ho jong nang mu su. Amu sa wa na bia na. Tuna pen in Pathen in, lungmon lhamon na, na imna mun chaipi uvin tin. I mitlhi ho Pathen in thihulpi uvin tin. Na mitlhi te ho kan tin. I nao i ngaina pau jong chu Pathen in lungmon na eipe uvin tin. Hiche chu, chate ho chunga na ka sei hiche chu tin. Ka golnu jong, leiset chunga dinga, ka toisang lum lai gilga, iti, icha sang ta hi na, anet dan chu sei thei na, te so noi ti na. Ahivang hiche jouse chu ama ka tukol in. Nampi a dinga kipelou a thina pa hi. Aman jong ahin loupi sah le. Vet lel lel in aum pon. Vet lel lel. Ichan ham khat ni lungset sin in aum pon. Ka kipana ma jal in Pakai ka kipah e. Ipi hijongle, tunia jong hi, ka ngaito le, loupi kasa. Pastor ho jong ahin kou thei kit na, chujong a u nao. Hijeh a hin kou thei kit na. Hitabang hi minu tamtah kitho lou lou. Johnny jong hi ama mel kamu masangin Moreh a kaum ahin. Achanchin hi mang tabang tah tabang hin, khun langa ana umna ho akisei. Ama cha hi jong kon isei lou. Guite chapa hi ti seh seh chan akija hi. Hiti, hiti, ti chan. Achanchin. Hiche kija chu na lang kisuto le. Imit tah a nang kimu. Thil jouse. Ahivangin ken kalungthim tho kanao. Kuki loi jong na thanna. Hatchong khat beh, kum kho sot nin thang jep te, thang sot jep te le chu. Kalung na chim nante, lunglai gil na chim nante ti ke. Keima kachang ahi bou ve, kalung gil kachang. Hiche chu ahi. Ama vang chun atoh khop atoh a, abol khop abol a. Pathen in jong ama hi hun tai ta Pathen ahi. Pathen khut a. Mihem in leiset in idei kit louna gam in. Idei u ding le ama jong thi lou ding. Nampi ho jong gal kap kap ding adei nalai ding. Eiho jong hing nalai ding. Ahivangin dei kit lou, dei kit chang lou. Pathen thil lou ni. Henge, ken ka u nu kam u nang. Hi soh te kap te. Ha men lou la chian lang hile. Alung le jong ka kim jou lou ding na. Alung jong ka kilagam lou ding. Pom hom kham hoilai ham khat na mun chu khat na athen ko nga lou. Koima cha la ngam kim. Tuna hung hung a Pathen phasah a lai mana athi. O, loupi tah a athi. Athi. Athel a. Akidel in ahi. Tunin kisuto ki. Kalung amang lou. Ama seh seh thi a kingaito. Almirah sung pun khat kala kalhei le. Khovah kaka le. Akikah te an kamu khat in. O, kale. Kaphone jong kala ngam te. Hiva khat, luma va khat, khat seh seh tu ding kala ngam te. Ahivang. Kaka, o, kanao. Nampi a dinga lungtup na hon, lungtup na hon e. Thase hon e, kati, ani hon chu. Kaphone khat seh seh ahivang chu kaphone chu, nao chu kaphone. Kaka chu namani, ani hon chu kahup min kaka. Thil jouse, kan sei lou na chu, so kan sei na chu. Ei cha keu ahi pu ti na na, kasei. Johnny kipe, di aja pha jouse, Moreh na u te hon. O, kihou khom chom khat hung na, kipe, pe ja. Kigel gel a kakom val hon na kipe gel gel, kigel gel ta. Koima cha dipdam lai na. Eiho dipdam lai na jong lou le, Pathen. Tunin ama hi, henge, hiche lai na. Ama hi. Abraham in ajinu lupna, alupna lha chu hupna ni. Ama dinga agou ahi ta. Ihon jong ilung amon mon in iga vet thei. Nampi lha ni ama. Ama ding seh ka ngaito, ama ding. Lungmonna, ihon jong agou tabanga ingaito uva. Lha seh na ilung amon mon ka lhei ga jal thei tai ti chu. Ka golnu a dinga jong na lungmon mon lou ding tam sa. Na lungtup jouse na bol jou ahi ta, koi numei, koi minu alang be jing lou khat ni tabang bol. Pathen in na kithopi a Pathen in na he, Pathen. Chaten jong nu loupi le nu mentam na hin he. Na sei nu to ho jouse. Na to sa na chen be. Na sa na jong. Na lunglet bang len pai jal in lang. Na lungmon. I chate i naote dam le lai se, ko chu na he. Kipa le ka nu. Kitem ji. Chate hon jong nu mentam dan, nu loupi dan hi. Mun tina, hetdoh jing, na hetdoh jing thei na diuva Pakai min a kan tep na hi. Mi tamtah in nu hi neo jong kei neo jong ti. Numei kei numei ti. Nu dinga chi tai gu ya ping cha bon sai noi ti ya kivahsuh kei. Koima cha chunga ni kisah lou. Koima cha chunga gu kisah chu. Kibang cha na ngai lou, kibang cha ni ti chu. Kan sei tin, sei thei lou kahin tamtah kan sei chu. Kasei nom chu ama hi kon kihet na vin ahi. Kasei nom chu chan chu tante kakipah e. Tunia hi kasei kit e. Ipu ipa na sei kit. Sa hang sa thi, thinga hang thinga thi, tuia hang tuia thi, gala hang gala thi. Ama hi gala hang ahi in gala. Adinmun toh kitoh chetna thi ati. Hiche chu ma tha ka chi. Ka in pasal thi a thi katupa chu ba, kipana ka pui a chu, ka u in in ko a chu, katupa thi chunga chu ken jong thi lo. Pon chu kan kicha hin di jong le ka hung ta a chu neo khat, a thi na in. Ka hung kigo hi di jong le. Chi hi. Ngai khat ni kichon ga teng ka ti le bo ve. Chu ka ga sei nom a, thu ka tham sei le kei jong. Hiche chan ka hi, ka lungthim. Hiche chan chu ngai jeng in ka ti. Chu ka ga sei doh hi. Aphai kipa me na. Tua hung houlim ho jouse chu i hesoh kei tauvin. A houlim lou jousen jong a houlim ho chu i nganse diu hitan tin ipi jongle chan chun phat ong i ga hon nau chu hiche chu hihen lang. Tun ipi jongle thempu pa phat ipi diu ahi ta jeh in lunglut tah in pan ana lahpeh u tin tuin kiphalam ding hel in thempu pa in ama kin in lahpeh ta leu phan sei le. Amasapen in phat loupi nikho pha. Eiti uva Pakai Pathen chu loupina kahin pe in, anina in pute dol, pate dol, tute dol, nute dol, pute dol, naote dol, anina bonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailut nau chibai kahin pe masa. Tuni lhaset lou diu ahitai. Lhaset talou ding ahi. Gal jou ihitauve. Gal jou ihitauve katina chu ipi ham ti ahile, ijon jong pute pate hon seisoh tauvin nute hon. Tunia ken jong kakipana khat kahin phon nom in. Kapi hi, ama hi, lhagao lam in khoa jong kakineppi khat ahi. Ajeh chu taomi ahi. Kei dinga jong hi eitaopeh jing khat ahi jeh in kakipana kahin phong in. Chuteng le tunia kei jong khatvei lai peh a chu sei ahitai. Aphat chu nakihet jing na ahi mo, eitin kahe e, kahe e, kati chu. Keini hi kikimuto hon le, bang le kitot jiji hi, icha hi vangin. Ipi a kitot ji ham ti ahile, lungmonna tah a kinei ahi jeh a chu. Ken jong, iti sei ding ham. Loi le gol pol bangin kakipolpi in. Ama jong hiti chun atute kihi vangin. Ipi a tute ham tile, hung kisei jep leng. Kei hi Langhal chu kahi nan hijongle, kanu, kapenna nu, kanu jong ahung in hilai a um in. Kanu ahile pute lungset sohna louvin, Tuboi chanu ahi, pute ahi. Tuboi ahi jeh a chu kei hin, pute lamkai a, Atouthang hen lang, Alotjem hen lang, Akoi hen lang, Adimngel hen lang, Atouthang hen lang, Aguite jongle, kamu chu Hepu kati ji. Hichun eihelou jong um mai tin, hia chu, Hepi, Hepu kati ahi. Hichun kati lou kom jong aum in ahivangin, hiche chu, kei a dinga kapute dol ana hi in. Hichun ama ana bei ni jong chun, kei le kaloinu jong chun, ama toh chun kipol kha hijongle, atotong ho loi toh, ami atui le nga kium ahi jeh chun, ahile, koi ham tile, Johnny atile, Johnny chu, koi a Gideon atile, amin chu tam in na. Akoi pen ham ti chu ana kihelou ahi chun. Abangin Gideon ti, abangin Johnny atile, ahoi chi jongle, akoi nao ham tile, chilai pa chu. Neipi toh, tile, idel ding ngai tai ta, KKL complex langa. Ka tou del hon, pon khat ka kichoi hon le, a koma khat ana kijam kit chu. Ijeh a chu lai a Jangminthang na. He, Jangkhomang jo ha. Jangkhomang he, ama chu koi chu mai pon ho Believer Church a. Ji mong jang ho ma, ma ana hi kit ne. Ama chu ahile pumpi in, adah lang sese hi ase. Ahile, mi khat bou ana kigel chu ni ana hi phat na chun. Ijeh a, anu dia ka pi dia asei bang a chun. Ka sil thei hon tapoi. Ka sil got hon le a koma chu i houbung mi khat ana um kit ahi jeh a chu dih thei talou. I mi chet chet ahi jeh a chu khat ga sil a sil lou thei talou. Ai, thei tapoi, ta phai lin langa ka del kit hon a. Pon khat ka ga hol vang ve hon a. Khat kichai ding hita, kichai masanga ti chun. Ka ga tom man hon pep siuvin. Phat chu la um thei lou ahi jeh chun thuseina lasahna jong um thei poi. Hiche chu ka bol chu ka lung ana kim mama jeng kei le kei. Ka lungkimna khat in. Hiche chu ana kibol man lou hilang. Ama jong alha sin te tin ka gel in. Tuni hin, lhan hiche lai ve a ka che niu in jong ka nu jong hi amun hi avet kha lou ahi jeh chun hiche lai mun hi ka ga ve uvin, ka pu in, ka ji ka chate toh. Hilai mun hi ka ga vet u le. Ka nu jong chun ave le, ave le, ani hiche lai tah hi. Atoupi in, ama het kha jong hilou. Ana toupi jeng in ahile, mun dang dang mi chu jat um vang a chu ama chu ana tou den kha hi. Ipi jeh ham chu la kihe tapoi. Hijong chu ama jong hi asung langa hi. Insung mi ana hi jeh a chu. Ana kiheto khau jong hi mai thei in. Ipi chu hijong le. Thil umdan hi kingailutna pa hi ichan geiya chu i kingailut ham ti pa chu. Tunia nei ngailut nau pa, nei hin minphah nau pa jong chu tunia chu ka hin seidoh ahi bouve. Pakai apha in. Tuni hin Bible chang hi tampi sim ding ka nom in hijong le tampi hin sim dang ka ting. Job in ana sei toh, chuteng le chulai a thuhil pa toh. Mun khat hin sim ing ka ting, chuteng chomcha hung houlim ing ka te. Job bung 1 chang 21na hin. Hichea hin Job chun aseiyin, ka nu oi sung a naobu a kona ka sagoh keuva hung pengdoh kahin, ka sagoh keuva ka kile uva Pakai Pathen chu loupina kahin pen, anina in pute dol, pate dol, pute dol, nute dol, pute dol, naote dol. Tuni nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin ka ngailut nau chibai kahin pe masa. Tuni lhaset lou diu ahitai. Lhaset talou ding ahi. Gal jou ihitauve. Gal jou ihitauve katina chu ipi ham ti ahile. Ijon jong pute pate hon seisoh tauvin nute hon. Tunia ken jong ka kipana khat kahin phon nom in. Ka pi hi, ama hi, lhagao lam in khoa jong ka kineppi khat ahi. Ajeh chu, tao mi ahi. Kei dinga jong hi eitaopeh jing khat ahi jeh in, ka kipana kahin phong in. Chuteng le tunia kei jong, khatvei lai peh a chu sei ahitai. Aphat chu na kihet jing na ahi mo, eitin, ka he e, ka he e, kati chu. Keini hi, kikimuto hon le, bang le kitot jiji hin, icha hi vangin. Ipi a kitot ji ham ti ahile, lungmonna tah a kinei ahi jeh a chu, ken jong. Iti sei ding ham. Loi le gol pol bangin ka kipolpi in. Ama jong hiti chun atute kihi vangin. Ipi a tute ham tile. Hung kisei jep leng. Kei hi Langhal chu kahi nan hijongle. Ka nu, ka penna nu, ka nu jong ahung in hilai a um in. Ka nu ahile pute, phungse sohna louvin, Tuboi chanu ahi, pute ahi. Tuboi ahi jeh a chu kei hin, pute lamkai a, atouthang hen lang, alotjem hen lang, akoi hen lang, adimngel hen lang, atouthang hen lang, aguite ahijongle, ka mu chu hepu kati ji. Hijeh chun eihelou jong um mai tin, hijeh a chu, hepi, hepu kati ahi. Hichun, kati lou kom jong aum in ahivangin, hiche chu kei a dinga ka pute dol ana hi in. Hijeh chun ama ana bei ni jong chun, kei le ka loinu jong chun, ama toh chun kipol kha hih jongle, atoh tong ho loi toh, ami atui le nga kium ahi jeh chun, ahile, koi ham tile, Johnny atile, Johnny chu koi a Gideon atile, amin chu tam in na. Akoi pen ham ti chu ana kihe lou ahi chun. Abangin Gideon ti, abangin Johnny atile, ahoi chu jongle, akoi nao ham tile, chilai he pa chu. Ei neipi toh, tile del ding ngai tai ta, KKL complex langa. Ka tou del hun, pon khat ka kichoi hun le, akoma khat ana kijam kit chu. Hijo a chilai a Jangminthang na. He, Jangkhomang jo ha. Jangkhomang he, ama chu koi chu mai pon ho Believer Church a. Ji mong jang ho mama ana hi kit in. Ama chu ahile pumpi in, adah lang sese hi ase. Ahile, mi khat bou ana kigel chu ni ana hi phat na chun. Hijo a, anu dia kapi dia asei banga chun. Ka sil thei hun tapoi. Ka sil got le akoma chu i houbung mi khat ana um kit ahi jeh a chu dih thei talou. I mi chet chet ahi jeh a chu khat ga sil a sil thei talou. Ai, thei tapoi, ta phailin langa ka del kit hun a. Pon khat ka ga hol vang ve hun a. Khat kichai ding hitai, kichai masanga ti chun. Ka ga tom man hun pep siuvin. Phat chu la um thei lou ahi jeh chun thuseina lasahna jong um thei. Hiche chu ka bol chu ka lung ana kim mama jeng kei le kei. Ka lungkimna khat in. Hiche chu ana kibol man lou hileng. Ama jong alhasen te tin ka gel in. Tuni hin, lhan hiche lai ve a ka che niu in jong, ka nu jong hi amun hi avet kha lou ahi jeh chun, hiche lai mun hi ka ga ve uvin, ka pu in ka ji ka chate toh. Hilai mun hi ka ga vet u le. Ka nu jong chun ave le, ave le ani hiche lai tah hi. Atoupi in, ama het kha jong hilou. Ana toupi jeng in ahile, mun dang dang mi chu jat um vanga chu ama chu ana tou den kha hi. Ipi jeh ham chu la kihe tapoi. Hijong chu ama jong hi asung langa hi. Insung mi ana hi jeh a chu. Ana kiheto khau jong hi mai thei in. Ipi chu hijong le. Thil umdan hi kingailutna pa hi ichan geiya chu ikingailut ham ti pa chu. Tunia nei ngailut nau pa, nei hin minphah nau pa jong chu tunia chu kahin seidoh ahi bouve. Pakai apha in. Tuni hin Bible chang hi tampi sim ding kanom in hijongle tampi hin sim dang kating. Job in ana sei toh, chuteng le chulaiya thuhilpa toh. Mun khat hin sim ing kating, chuteng chomcha hung houlim ing kate. Job bung 1 chang 21 na hin. Hichea hin Job chun aseiyin, kanu oisung anaobu a kona kasagoh keuva. Pakai hin tem ding katao nahi. Tunin Pakai hiche maicham jong hi Pakai. Kipana, nangma lungsetna neichan nau maicham kum khat lhin, na maicham neilhin jeh uva hin kipa. Thuseina maicham hung kiluidoh ho hi. Pakai nangman hepa, amin maimai hilouva. Adih da mong monga lungmonna maicham le kipana maicham hi. Gimnamtui a Pakai nangman neisanpeh ding nakhut a kahin lhan e. Chuteng le Pakai Pathen, hepa, insung mite a kona ngailutna ankong sokhomna dingin Pakai ahin kong ho. Meisel a kona Pakai ahin hon ho jong nangman nahin hoidoh a. Neh thei don thei ta dinga ahin soh jeh a namo jal in jong namin kathangvah nahi. Pakai kaneh ding u ahin sem ho hi. Pakai nangman phatthei neiboh peh u, sao hijongle tha a phatthei neiboh peh kit uva. Aneh jouse a dinga thidam ludamna, kakingailutna, kudetna, apan theina dingin nangman hepa mulouva neisokhompi ding nangma kahin tem u nahi. Ikim loupina le choina jouse nangma hin pen kaphat nau jouse. Apan apat achaichan geiya jona neichansah jal un namin thangvah in. Athisan manlu a eilhatdoh hingjing Nazareth Jesu min in kahung taovin ahi. ka thuja hi. Jao thu lam le himai le ka nu. Thong go amo ka somai along hi. O Jatam lunglai gil tui bang.